Mi hermano, si tenemos 2 jirafas, 2 perros, 2 gatos, ¿cuántas orejas tenemos? Si tenemos dos jirafas, 2 gatos y 2 ¿qué? Y 2 perros. Y 2 perros, ¿cuántas orejas tenemos? Fácil, papá. Porque 2 por 6, 12. ¡Ay, qué bruto! ¡Póngale cero! 12. ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? Y, ¿tú crees que yo fui al colegio que a mamá gallo? 12.